Zaczynamy naszą przygodę z Teslą Model 3 Highland SR Plus w Australii, czyli w ruchu lewostronnym. Przy okazji jest to nasz pierwszy test Highlanda SR Plus. Zrobiliśmy 62 km na 20%, czyli tak sobie. Tak, dobrze mówię? Ale mamy zużyte tylko ile? O kurczę, 10 kW. 10 kW na 100 km. No to chyba mieliśmy cały czas z górki. To jeszcze zobaczymy, co tu się działo. Jest parę negatywnych stron odwróconego ekranu i w ogóle lewostronnego ruchu. Ci, którzy mieli do czynienia z lewostronnym ruchem chwilowo, tak jak my, to wiedzą, z czym to się wiąże. To akurat nie nasza sprawka, ale widzę, że tutaj wszyscy mają problem taki, o. A to chyba wszyscy właściciele Tesli w ogóle mają taki problem. Co jeszcze chcesz powiedzieć? Po przesiadce z wielkiego dieslowskiego kampera z powrotem na Teslę. Jest jakaś ulga? Tak. Oprócz tego, że mikrofonu nie masz przy sobie i słabo się nagrywa? Przepraszam. Jesteśmy zmęczeni, musicie nam wybaczyć. Mieliśmy lot o 1 rano, lądowaliśmy w Sydney o godzinie 6, a jest godzina 9. Dopiero przed chwilą odebraliśmy ten samochód i właśnie ruszamy w stronę Brisbane. Raczej dzisiaj do Brisbane nie dojedziemy, bo to jest 900 km. I to nie chodzi o samochód, tylko chodzi o nasze po prostu zmęczenie. A nie chcemy mieć przecież wypadku. Przy okazji, tak dalej idąc w ciekawostki, raczej do przewidzenia, ale to żeby Wam pokazać tylko, że klapka jest po tej samej stronie co w Europie i to samo gniazdo ładowania. Tak, mamy tutaj CCS-ik drugi. O, to się samo zresztą zamknie zaraz. To co, lecimy po prostu i będziemy relacjonować. Udało się namierzyć ładowarki Tesli. I tutaj pierwsze rozczarowanie. Mamy tutaj typ, generację drugą, przepraszam, nie typ. W ogóle nie zajęte, także w tradycji stanie się zadość, podjedziemy sobie pod pierwszą. No i leci. I teraz jeszcze zobaczymy jedną rzecz, a mianowicie zobaczymy, z jaką energią, znaczy z jaką mocą, przepraszam, ładuje nam się samochód. Dobrze, leci. Ja to nagram to jeszcze z telefonu, będzie lepiej widoczne. Mamy stopień naładowania 69%. Ładowanie się dopiero rozkręca. No niestety jest to stara ładowarka, także cudów nie oczekujmy. 90, 107, 124, 120. Czyli osiągnęliśmy maksa bardzo szybko i schodzimy w dół. Jeżeli chodzi o cenę ładowania w Australii, to ona jest bardzo podobna do tej, którą mamy w Polsce. Tu mamy w tej chwili 0,51 dolara, czyli 51 centów australijskich za, czy pensów? Nie, chyba centów australijskich za kilowatogodzinę, co by dawało na nasze złoty 15 zł 20 za kilowatogodzinę, czyli podobnie jak na naszych superchargerach. To jest akurat stary supercharger, także bez szału. No i nasze rodzinne, prawie rodzinne klimaty, czyli nawet w Australii mamy sklepy Aldi. Jedziemy bez ładu i składu, jesteśmy strasznie zmęczeni, więc co chwilę się zatrzymujemy. A to zakupy, a jak robiliśmy zakupy, to nie było, to supercharger był za daleko. Teraz zatrzymaliśmy się na jedzenie, naładowaliśmy się tylko do 90%, bo jest limit, tak jak u nas zresztą. Także no, odzwyczailiśmy się od samochodu elektrycznego niestety przez ten tydzień w kamperze. To i kolejne ładowanie, ostatnie na dzisiaj, taką mam nadzieję, na superchargerze w miejscowości Moonee Beach. To pokażę Wam też na mapie, jak to przebiegało. Tutaj wiecie kto, pani prezes. Muszę przyznać, że superchargerów w Australii tutaj na tym wschodnim wybrzeżu jest bardzo dużo. Także z Sydney tak naprawdę do samej góry, do końca praktycznie do koniuszka Queensland, tych chargerów jest bardzo dużo, także nie ma żadnych problemów. Samochodzik też się bardzo dobrze sprawuje. Jesteśmy ultra zaskoczeni zasięgiem, nie, Patrycja? Kurczę, powiem Wam, możemy jechać ciągiem i 300 i 300 parędziesiąt kilometrów tutaj, bo w Australii prędkość maksymalna na autostradach to 110. Więc ten samochód zużywa śmiesznej ilości energii. Po 510 km mamy spalanie, widzicie, 12 kWh na 100 km. To jest bardzo dobry wynik, ale tak, pamiętajmy o tym, że w Australii jest zawsze ciepło, albo przynajmniej teraz jest cały czas ciepło. Więc ta bateryjka za bardzo podgrzewać się nie musi, ona jest po prostu cały czas ciepła. Dodatkowo tutaj w tym stanie, czyli
to jest Nowej Południowej Walii. Maksymalna prędkość, jaką możemy jeździć, to jest 110. Jedyny stan, w którym mogliśmy jeździć szybciej, ale tam elektrykiem absolutnie byśmy nie dojechali, no przynajmniej nie mieliśmy na to czasu, to było terytorium północne. Tam mogliśmy jeździć po autostradach, mocne słowo. No ale tak to się nazywało, highway. Na Stewart Highway mogliśmy wykręcać do 130 na godzinę. No ale tutaj mamy 110, tak? Czyli to jest ta prędkość, którą teraz właśnie jedziemy, mniej więcej. No i tak wygląda spalanie, więc powiem Wam, że naprawdę, mimo że to jest standard range Tesla Model 3, to mamy tutaj no, mocne przebiegi. Robimy po 300 km, 300 parędziesiąt km między ładowaniami. I to jest mega. Słuchajcie, nocowaliśmy w miejscowości Byron Beach. Tutaj postawiliśmy trójeczkę. Parking jest drogi dosyć. Za 1,5 godziny wyszło nas na nasze ponad 15 zł. Tak wygląda Byron Beach. Jest super, byliśmy tam. Zrobiliśmy taki 4-5 km spacerek, jak to zwykle bywa. Bardzo fajna plaża. Serdecznie polecam tym, którzy lubią surfować. Są tutaj szkoły surfowania. No ale my jesteśmy podróżnikami, więc jedziemy dalej po prostu na północ. Właśnie wjeżdżamy do Queensland, czyli ostatniego stanu na naszej drodze. I tyle. Zwiedziliśmy tak naprawdę ze wszystkich chyba 6. Patrycja? Ile tych stanów jest? Ile jest tych stanów? Przypomnij mi. A nie 7 było? No nie, w każdym razie odwiedziliśmy wszystkie stany oprócz jednego, czyli nie odwiedziliśmy tylko i wyłącznie Australii Zachodniej. No i teraz właśnie kończymy podróż, znaczy kończymy zwiedzanie Stanów poprzez zwiedzenie czy odwiedzenie Queensland. Niczym się nie różni. Chyba największa różnica była pomiędzy North Territory i wszystkim, co żeśmy widzieli wcześniej. Tak naprawdę. I w prędkości jazdy, i w tym, jak to wyglądało. Natomiast tak, to te Stany oczywiście różnią się krajobrazem, no bo wiadomo, zresztą to zobaczcie też na relacji tej części relacji, która, czy już widzieliście może, tej części relacji, która była odpowiedzialna za naszą podróż kamperem, oczywiście spalinowym niestety, aczkolwiek była to piękna, bardzo romantyczna podróż, pełna przygód i świetnych widoków, ale powiem Wam, przesiąść się na samochód elektryczny to jest niezapomniane. Wspaniałe uczucie wrócić do elektryka. Niesamowite. Kolejny supercharger na naszej drodze. Tutaj pani prezes się pożywia. Tym razem jest to miejscowość Robina, przed Brisbane jeszcze, na naszej drodze ku północy. Akurat samochód nam się w miarę rozładował, więc musimy dobić. Przypominam, że ruszamy dalej w stronę Rafy Koralowej, żeśmy postanowili, że jednak podejmiemy wyzwanie Actimela i że czasu nam raczej starczy. Supercharger, jak widzicie, nic specjalnego, powiedziałbym taka australijska bonarka, tylko nawet trochę mniejsza. Wszystko 3. generacja. Eksplorację chińskich marek na rynku australijskim widać w każdym supermarkecie. Pykło pierwsze 1000 km i zobaczcie, zużycie wyszło 12,1 kWh na 100 km. Jedziemy zgodnie z przepisami, tak jak już wspominałem wcześniej. Te przepisy dosyć mocno promują oszczędzanie. No, przed nami jeszcze, teraz pokażę, do następnego Chargera 140 km. Supercharger, tym razem w miejscowości Marlborough. Zaraz będziemy u celu, jeszcze zostało nam 100 km. Samochodzik sprawuje się naprawdę rewelacyjnie. Mega udana jest ta Tesla Model 3 Highland. No dobrze, słuchajcie, kontynuujemy naszą podróż, tak jak zresztą widzieliście z tych krótszych kawałków materiału. Kontynuujemy podróż, którą zaczęliśmy wczoraj z Sydney do, no tak naprawdę na Rafę Koralową. Zapomniałem, do jakiej miejscowości jedziemy. To jest południowa, skrajna część Rafy Koralowej, Gladstone. Przed Gladstone będziemy się zatrzymywać i będziemy sobie tam płynąć, snorklować na Rafę Koralową. Wykupiliśmy sobie taką atrakcję. Cudem nam się w ogóle to udało załatwić, bo takie rzeczy trzeba rezerwować z dużym wyprzedzeniem. Jakoś nam się po prostu udało. Super. Ogólnie cieszę się, bo nawet nie mieliśmy w planach w ogóle tej Rafy Koralowej. Nie miało nam się to udać i to się wydarzyło przy okazji. Więc jedziemy zamiast do Brisbane, które jest około 900 km do Sydney, jedziemy właśnie do tej miejscowości przed Gladstone. Później Wam dodam, jaka to była miejscowość. I to jest 1300 km od Sydney. Czyli nasza pętla cała, którą wykonamy tutaj Teslą,
będzie wynosiła 2600 mniej więcej kilometrów. Jedziemy Teslą Model 3 Standard Range, to jest Highland, czyli najnowszy wypust Tesla Model 3. Jestem mega pozytywnie zaskoczony, jeżeli chodzi o zasięg i przejazdy tym samochodem. Nie wiem, Patrycja, jak ty oceniasz? No, jak pokazuje nam przejazd ponad 3,5 godziny do następnego ładowania, to tak, to jest... Super. Naprawdę ten samochód robi mega dobre wrażenie. Bardzo szybko się ładuje. Czasami nawet nie zdążymy dojść po kawę i wrócić, żeby samochód się nie naładował. Ostatnio 5 minut chyba, żeśmy się ładowali. A tutaj są takie też chargery jak u nas, bo to jest po prostu dosyć popularna trasa w stronę tej rafy koralowej, więc są takie chargery, na których są penalties, tak? Czyli jeżeli masz powyżej 80%, no to płacisz później za postój, jeżeli dobrze kojarzę, chyba $1 wychodziło za minutę, nie? Tak mniej więcej połowę tego, co u nas. A u nas te kary chyba wynoszą 4 zł za minutę. Poprawcie mnie przy okazji, bo ja nie wiem, nigdy nie korzystałem w taki sposób, żeby dostać karę w Polsce i też tego nie sprawdzałem ostatnio. Nie wiem, czy wiecie, w ogóle w Australii działa full self-driving. Natomiast niestety nie mogliśmy znaleźć samochodu z full self-driving, więc postanowiliśmy sprawdzić Highlanda, bo nigdy nie jechaliśmy w długą trasę Highlandem. Nie było też Junipera, więc po prostu tak to wyszło, że testujemy Highlanda. Jest to, powiem tak, teraz Tesla wreszcie zrobiła samochód, który nadaje się na dłuższą trasę, też między innymi ze względu na siedzenia wentylowane. Tak. To jest rewelacyjna sprawa. I temu pojazdowi na tą chwilę niczego nie brakuje. To nie jest oczywiście żaden wypas, żeby nie było, nie oceniajcie też tego, co ja mówię w takiej kategorii, że ja uważam, że Tesla zawsze jest najlepsza. Znaczy inaczej, że Tesla wszystko ma najlepsze, bo to, że Tesla jest najlepsza, to faktycznie tak uważam. Natomiast tu ten samochód, jemu niczego nie brakuje, do tego ma tą właśnie infrastrukturę ładowania, która tutaj w Australii, szczególnie właśnie na północnym wybrzeżu i na zachodnim wybrzeżu, tak gdzieś do okolic Adelaide, no jest bardzo dobrze rozwinięta. Więc na tych odcinkach najbardziej cywilizowanych, najbardziej zurbanizowanych Australii podróżuje się podobnie jak po Europie Zachodniej. Tak, i bardzo dużo widać Tesli właśnie tutaj. Tak, to taka, powiedziałbym, australijska Kalifornia. Bardzo dużo tych Tesli jest, oczywiście nie przesadzajmy, jednak Australia wciąż jest krajem w większości dużej mierze obsługiwanym przez prywatny transport, jest obsługiwany przez samochody spalinowe, bo to wynika ze specyfiki tego kraju, tak? Jeżeli byśmy chcieli mieszkać w Sydney, ale na przykład wyskoczyć raz na jakiś czas do Darwin albo nie, do Perth, to samochodem elektrycznym jest to prawie wykonalne na tą chwilę, chociaż spotkaliśmy. Tak. MG4 tam, Tesla też widzieliśmy jakąś, coś, chyba Cupra Born jedną widziałem na trasie. Także, ale taki samochód, który spotkałem dokładnie w środku trasy, czyli w okolicach Uluru, to był MG4. Także byłem w szoku, bo MG4 to nie jest samochód, który ma największe zasięgi, ale tak było. Wracając teraz do tej naszej podróży, my jedziemy teraz na taki mały spacer w poszukiwaniu koali. Patrycja sobie wymarzyła, że chce spotkać koale na drzewach, więc będziemy sobie spacerować po takim parku, coś takiego. Tych parków narodowych to jest naprawdę dużo. I to nie są takie parki jak w Stanach. Nie. To nie są tak wielkie parki jak w Stanach, są duże, ale to są takie te jednostki administracyjne, w cudzysłowie, te parki, one są mniejsze, ich jest więcej. One odpowiadają za troszeczkę mniejszy obszar i są bardziej dedykowane czemuś, jakiemuś tematowi, tak? Czyli na przykład jakieś wydmy, jakieś tam rafy koralowe, albo nawet jedna wyspa na rafie koralowej, albo właśnie jakiś kawałek lasu, gdzie żyją nie pandy, tylko koale, przepraszam. Podróż ta tutaj do tej rafy koralowej z Sydney to jest podróż praktycznie, jeżeli chodzi o jazdę, oprócz tego, że ja jestem teraz po innej stronie, tak? Nie wiem, czy wiecie, czasami mamy odwrócony obraz, więc możecie tego nie rozpoznać, ale ja siedzę w tej chwili po prawej stronie w samochodzie. I oprócz tego ta podróż niczym się nie różni od jazdy po Niemczech, czy... Nie, jest komfortowo, są szerokie drogi, trzypasmowe, tak. Dużo ładowarek jest. Zasięg się wydłuża, to właśnie, to jest ważna uwaga, ja o tym mówiłem, ale powtórzę teraz na tym materiale nagrywanym z GoPro. Zasięg w tym samochodzie wydłuża się też z dwóch powodów, które oczywiście są jasne dla mnie jako długotrwałego użytkownika samochodów elektrycznych. Przede wszystkim mamy tutaj non-stop temperaturę dużo wyższą, ale też nie za wysoką, czyli to nie jest tak jak w Darwin, gdzie mamy 38-39, tylko tu jest 20, w tej chwili 30 akurat stopni, ale powiedzmy w okolicach 20 paru do 30 paru. I mamy ograniczenie prędkości na autostradach do 110 km na godzinę. I rzadko kiedy się to przekracza. Więc ta suma tych faktów powoduje, że taki samochód jak Tesla jest jeszcze bardziej wydajny. Ja też przy okazji zobaczę, jak nam tutaj wyszło ta cała podróże.
Nasze średnie zużycie energii na całej trasie, której pokonaliśmy już 823 km, wynosi 12,2 kWh na 100 km. Także jest niesamowicie małe zużycie. No i przy tak nawet niedużej baterii jak tutaj jesteśmy w stanie zrobić te właśnie 400 km jednym ciągiem bez ładowania. No super. W ogóle samochód jest super. Sam się zastanawiam, czy nie powinniśmy na przykład zamiast Junipera dual motor, coś tam nie kupić tego, co z zwykłą baterią. No, ale z wentylowanym siedzeniem. No on ma wentylowane. On ma wszystko to samo, co każdy inny Juniper. Tylko ma po prostu mniejszą baterię i napęd na tył. Jeździmy tą trójką naszą też starą, z projektu Phoenix. No bo teraz żeśmy się pozbyli trójki Performance i po prostu już chcemy kupić inny samochód. Nawet powiem wam zupełnie szczerze, bardzo mocno myślałem o tym, żeby kupić jakieś inne auto, chińskie w szczególności. Ale nie ma jeszcze takiego samochodu, który by zastąpił Teslę. To jest, odbiegamy trochę od wątku, ale wydaje mi się, że to może być też dla was ciekawe. I coraz bardziej, nawet jeżdżąc właśnie tą naszą trójką SR Plus starą z 19 roku, coraz bardziej się przekonuję, że to jest absolutnie wystarczający samochód. Na co dzień tak, Na co dzień najbardziej. A teraz patrząc na ten samochód, wydaje mi się, że na trasę, jeżeli nawet Tesla Model Y Juniper z tą baterią powiedzmy 65 kWh zrobiłaby 400 km, no to kurczę, to czego więcej trzeba? Wydaje mi się, że Cybertruck, gdyby Tesla miała kiedykolwiek możliwość prowadzenia go właśnie dostosowanym do tego lewostronnego ruchu, to tutaj miałby szansę powodzenia. I samochody elektryczne bardzo dobrze się tutaj sprawdzają, szczególnie właśnie w tych zurbanizowanych terenach. Mam nadzieję, że dojdzie kiedyś do tego, że pojawią się też ładowarki, szczególnie, że widzimy, że jak byliśmy też na tej trasie, właśnie na tej Stewart Highway, to coraz więcej jest takich miejsc, gdzie pojawiają się bardzo duże farmy paneli. No bo tam po prostu jest notoryczna operacja słoneczna, więc prawdopodobnie z czasem pojawią się też powerbanki i będzie można te samochody elektryczne ładować. To byłoby super rozwiązanie. Słuchajcie, jedziemy dalej, na pewno też wam zrelacjonujemy trochę z tych naszych wizyt i różnych takich rzeczy związanych z podróżą od strony turystycznej. No i tyle. Powiem wam, coraz bardziej mi się podoba takie podróżowanie właśnie i używanie samochodu elektrycznego w danym kontekście, czyli w tym kraju, w tej rzeczywistości, w której się znajdujemy i patrzenie sobie jak to wygląda, jak ludzie patrzą na te samochody z zewnątrz, jaka jest infrastruktura. Tutaj infrastruktura jest bardzo dobra. Jeszcze dodamy może, że bardzo dużo też jest wolnych ładowarek i dużo miejsc dedykowanych do samochodów elektrycznych. Także wygląda to dosyć podobnie jak w Europie Zachodniej. Ogólnie bardzo podobnie tutaj wygląda do Europy Zachodniej. To co, lecimy dalej. Będziemy do was odzywać z Superchargerów i z kolejnych miejsc. Dzisiaj szykujemy się do kolejnej przygody. Może nie tak ekscytującej, a może inaczej, trochę bardziej zorganizowanej. Czyli będziemy tam z grupą ludzi, wybieramy się na rafę koralową. Właśnie zakończyliśmy naszą przygodę z rafą koralową. Tesla Model 3 dzielnie na nas czekała na parkingu i ruszamy w drogę powrotną do Sydney. I zobaczymy, dzisiaj mamy taki sprytny plan, aczkolwiek w Australii ciężko się jeździ po nocy. Tutaj mamy za 2 godziny w zasadzie super ciemno już będzie. Ale spróbujemy wrócić do Byron Bay. Jak się nie uda, to po prostu gdzieś po drodze się zatrzymamy. No i wracamy z naszych aktywności oceaniczno-nadmorskich nad rafą koralową z miejscowości Bundaberg. I przy okazji chciałem wam coś pokazać. Dosłownie się przed chwilą podłączyłem. I co tu się dzieje? A mianowicie dzieje się to, że
nawet nie zdążył dojść do stacji, żeby zrobić siku, bo za 13 minut samochód będzie miał naładowany do dalszej podróży. Tak to teraz jest z Teslami. Jesteśmy przy North Lake, zaraz przed Brisbane. Wygląda na to, że wracamy po swoich śladach, bo to jest drugi supercharger, w którym już byliśmy, jadąc z kolei w tamtą stronę. Tak, więc mamy za sobą ponad 1500 km. Ja Wam pokażę, jak to wygląda na tą chwilę. 1645 km. Średnie zużycie energii 12,35 kWh na 100 km. Także bardzo dobry wynik. A naprawdę powiem Wam szczerze, tutaj taki odcinek mieliśmy z okolic Bondabeg. Tak, dobrze pamiętam nazwę miejscowości, wydaje mi się. Tutaj do Brisbane, gdzie naprawdę pruliśmy mocno i zużywaliśmy ponad normatywną ilość energii. A mimo to cały czas utrzymuje się ten średni wynik w bardzo dobrych widełkach. Ładowanie też fajnie się zaczęło. Jesteśmy w ogóle prawie sami na superchargerze. Przed chwilą przyjechała jeszcze jedna trójeczka. No i to tyle. Dzisiaj nocujemy w Brisbane. Jutro lecimy na Byron Bay, czyli tam, gdzie byliśmy 2 dni temu. Po prostu spodobała nam się plaża, chcemy tam spędzić pół dnia. Na dzisiaj kończymy nasze wojaże, chyba tak to się mówi, w hotelu The Point w Brisbane. I zobaczcie, co tutaj mamy. Destination Chargery, także to, o czym mówiłem wcześniej w materiale, z pozdrowieniami dla kolegi Rafała, który opowiadał mi, jak on to podróżuje po Polsce, od właśnie Destination Chargera do Destination Chargera, czy generalnie wybiera hotele z miejscami do parkowania. Nam się takie coś trafiło, także jutro ruszamy z naładowaną baterią do 100%. No i tyle na dzisiaj, słuchajcie. Widzimy się jutro w drodze do Byron Bay. Specyfika i ciekawostka Australii, czyli zawracanie na autostradzie. Wyobraźcie sobie, że w Australii na autostradach można zawracać. Jest takie miejsce, które nazywa się Motorway U-turn i możemy sobie zawrócić. I właśnie zawracamy tak przy okazji na supercharger. I będziemy później zawracać, żeby wrócić z powrotem w stronę Sydney. Jesteśmy na superchargerze w miejscowości New Italy. Jest to pierwszy supercharger dzisiaj w drodze powrotnej do Sydney. Zatrzymujemy się niedaleko miejscowości City of Coffs. Także chyba jeszcze raz będziemy się ładować, tak mi się wydaje. I jutro będziemy w Sydney. Mamy zamiar jeszcze nocować w Sydney, ale o tym trochę później. O, tu przy okazji supercharger dedykowany dla samochodów z przyczepami. No i kolejny przystanek na naszej drodze Teslą. Yamba. Jest to plaża dla surferów. Znana z tego, że jest plażą dla surferów. Ma taki specyficzny, trochę oldschoolowy klimat i jest mniej turystycznie nawiedzana niż wcześniej odwiedzony Byron Bay. Właśnie przekroczyliśmy 2000 km, jesteśmy w drodze powrotnej do Sydney. Będziemy nocować w okolicach miejscowości City of Coffs, natomiast to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że zużycie energii nam delikatnie wzrosło. Mamy w tej chwili 12,4 w zaokrągleniu kWh na 100 km. Zużyliśmy sumarycznie ponad 250 kWh na tą podróż. Ostatecznie cała podróż ta samochodem elektrycznym tutaj w Australii zakończy się w okolicach 2600 km, także wtedy Wam zdam ostateczną relację ze zużycia. Jak widzicie, na ostatnich kilometrach trochę nam zużycie wzrosło i też temperatura tutaj, jak widać, spadła. Także zobaczymy, jak będzie dalej. Jestem ciekaw, jak będzie pod Sydney. Seria powtórek ciągnie się za nami dalej. Jesteśmy w tej chwili na superchargerze w Money Beach. Ten supercharger odwiedzaliśmy już właśnie w drodze na rafę koralową. 4. generacja. Bardzo szybciutko i sprawnie idzie ładowanie, a tutaj, patrzcie, ładuje się konkurent, czyli BYD.
Dzisiaj to jest ostatnie ładowanie. Jutro będziemy już jechać bezpośrednio do Sydney. To jest nasza samochodowa suszarnia. Tam też się suszy, nie wiem czy widzicie z tyłu. No i po drodze do Sydney wpadliśmy jeszcze na jedną z takich dużych dune, które znajdują się nad wybrzeżem oceanu. Tutaj podjęliśmy hardkorową wersję wycieczki, no bo tu wszyscy jeżdżą sobie autobusikami 4x4 lub jakimiś tam jeepami. Myśmy przemierzyli część tej duny na pieszo, szliśmy też plażą. No i taki smutny wniosek jest z tej wyprawy, że ogólnie w Australii strasznie dominują Azjaci w tej chwili. W sensie wycieczki wyglądają i ogólnie te miejsca wyglądają, jakby to były małe Chiny. I to nie jest dobry prognostyk, bo Chiny ogólnie od strony zniszczenia środowiska i tego, jak to wszystko wygląda, to nie jest jakiś wzór do naśladowania. Także nie chciałbym, żeby Chińczycy w jakikolwiek sposób przyjęli Australię, która jest bardzo restrykcyjna w kontekście ochrony środowiska i tutaj się naprawdę o to bardzo dba. Także mam nadzieję, że to jest tylko chwilowa sytuacja. No, zobaczcie, tak wyglądają, bardzo Wam przybliżę, małe Chiny w Australii. Na plażach Chińczycy w swoich narodowych strojach łowią ryby i ustawiają się w kolejce do wycieczek dromaderami, jakby to tutaj po prostu było na miejscu. I w tych, o, tutaj właśnie widać też takich ciężarówkach 4x4, busach z przyciemnymi szybami, z klimatyzacją, po prostu sobie jeżdżą po czymś, co jest może wielkości miasta. Słuchajcie, zostało nam jeszcze 100 km do Sydney. Pani prezes za kierownicą, więc mogę zrobić podsumowanie wyników spalania albo zużycia raczej energii. No, jak widzicie, troszeczkę wzrosło. Mamy już zrobione 2600 km, więc jednak staniemy na około 2700 z haczykiem. Mamy 12,5 kWh na 100 km. Więc nie jest źle. I takie wyniki chcielibyśmy zobaczyć w Polsce, na naszym Feniksie. Zobaczymy, czy nam się kiedykolwiek uda. Aczkolwiek było blisko, bo z tego co pamiętam, nasze średnie zużycie energii podczas podróży do Pragi i z powrotem to było chyba 14 kWh. No ale Highland pobija to zdecydowanie. Zobaczcie, jaki okaz ora. Normalnie sobie jeździ w Australii, w Sydney. Umyliśmy szybę i dzięki temu mogę Wam pokazać część Sydney w prawie całej okazałości. Mamy wieczorny wjazd do miasta, tu już zachód słońca się kończy. W zasadzie to już się skończył, jest ciemno dosyć. Miasto tylko nas oświetla. Big City Life. Ale wiadomo, do Warszawy się nie umywa. Podróż dobiega końca, to jest ostatni nasz wieczór. Jesteśmy w Sydney, znowu pod operą, czyli tam gdzie zaczynaliśmy. Idziemy się przejść na miasto i niebawem, mam nadzieję, jesteśmy znowu z Wami.